Fevzi Aliyev Aqmescitte doğdı. Onıñ muzıkağa sevgisi balalıqtan körünip başladı. Amma Qırımdan çıqarılğanı sebebinden muzıka ile mütehassıs seviyesinde oğraşmaq imkânı keç peyda oldı. O, 1964, 1965 seneleri ciddiy şekilde muzıka yazıp başladı. 1990-ncı senesi o qorantası ile Qırımğa qaytıp keldi. 1994-nci senesi ise eki oğlu ile Destan adlı vokal-çalğı taqımını yarattılar ve bugün bir sıra yırlarnıñ müellifi, üç, Yırcı dalğalar, kompozitor Fevzi Aliyev ve Antologiya krımskoy narodnoy muzıki serlevalı kitaplarnı taqdim etti. Bu kitaplarda biñden ziyade halq muzıkal eseri bar. Fevzi Aliyev olarnı 50 yıldan ziyade topladı. Antologiya krımskoy narodnoy muzıki, men sayam bunı qırımtatar halq muzıkasını ölümden qurtardım men, qurtardım ölümden, çünki bu qadar yır daa bir vaqıtte neşir yap çıqmağan edi kitap olıp. Mana şu 50 yılnıñ içinde men pek çoq tüşünceler, tüşünceler oldı, subetler oldı, kitaplar oqudım, muzıkalar, dünya boyunca kompozitorler, yırcılar aqqında ve ilâhre, ilâhre. Ana, ondan tecribe alıp, özüm yazdım, istegen dayın. Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov belli yırcı ve folklorcı Fevzi Aliyevni hayırlap, oña icadiy muvafaqiyetler, sönmez ğayeler tiledi. Мы жили когда в Ташкенте, ну, я был чуть помоложе, кто постарше, и вот все мысли о Крыме, мечты о Крыме, вот они были воплощены в музыке Февзи-ağa. У меня до сих пор вот пластинка «Bugün bizde toy cıyın», грамм, грамм пластинка, она у меня уже ну чуть ли до дыр не протерлась, я ее до сих пор слушаю. Это очень сильные композиции sağ oluñız. Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ Muzıkalnoye iskusstvo kafedrasınıñ dotsenti Rustem Kömürci ayta, bu kitapnı taqdim etmek onıñ içün büyük şereftir. Bu kitapta Fevzi ağa çoq müim mevzularğa toquna, çoq müim meseleler kötere. Fevzi ağa qısqadan bu icatqa, muzıka yoluna nasıl kelgenini tarif ete. Demek, serlevasından belli, Fevzi ağa tanış ete, onıñ on eseri nasıl peyda oldı, nasıl qıyınlıqlardan keçti ya da qolaylıqlarnen yazıldı, nasıl şairlernen çalıştı ve nasıl üslüplernen çalıştı bu yaratqan eserler üzerinde. Qırımtatar şairi, yazıcı Ablâziz Veliyev kitaplarnıñ şekillenmesinde faal iştirak etti. Fevzi Aliyev kösterilgen yardım içün oña teşekkürler bildirdi. Bütün kitaplarnıñ içinde birinci yerge qoyar edim. Birinciden, Fevzi bunıñnen qırımtatar muzıkaşınaslığına esas qoydı. Ve olarnı bütün janrlar boyunca talil etti. Yır ve şair, caz, estrada ve ilâhre, episini sayıp oturmacam men. Umumiy laflarnen degil de, konkret laflarnen birer-birer talil etip, añlatıp kösterdi. Fevzi Aliyevni hayırlamaq içün belli opera yırcısı, Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatriniñ artisti Seytabla Memetov teşrif buyurdı. Onıñ fikirince, Fevzi Aliyev aqta saatlarnen laf etmek mümkün, çünki bu insan Qırımnıñ meşur bestekârıdır. Fevzi ağa pek çoq yaptı. O ne qadar yırlar yazdı, ne qadar balaban antologiya kitabını çıqardı. Şimdi halqımız o kitap ile bizim yırlarımıznı ögreneler. Men isterdim Fevzi ağağa dünyada nasıl nasıl yahşılıqlar bar, episi yahşılıqlarnı o insanğa tilemey isteyim. Eñ müimi sağlıq, selâmetlik. Ana-Vetanımızda yaşamaq daa çoq-çoq yıllar nasip eylesin. Qırımtatar medeniyetiniñ 80 yaşlı efsanesine baqıp, seyirciler medeniyetimizniñ zenginliginden ğururlanalar. Olar oña qaviy sağlıq, uzun ömür, yañı ğayeler ömürge keçirilmesini tilediler. Fadime Seytmamut, Umer Mustafayev, Millet içün.